Dúirtidlam nach raibh únamáin gur tháinig mé ó rudaibí agus nach dtiuchcaní dír a rudaibí. Agus maidin an 4 Márta, 1938, nuair a lé an túasal Hargrove os ard an litir ó Leodore I Beckley, West Virginia, ag cur in dhiúltaigh go raibh eintín mo bhfhómhar nach meran. Ban nár bhfuil mé riamh, tar éis uaim ágáil theas mé uair amháin a dúir sé, ag seasamh ag bealach isteach an ómh, ag dhiúltaigh teacht isteach ar dúis. Caithfí gur 1920 a bhí ann. Bhí trátaí ag fásachaí is t-aon I mí éanair. Chiall mé go raibh mé ag brunglóidú. Tháinig sé isteach. Déach sé ar mo leapacha, mo scáthán deisithe, mo chanéal uisce. Ní dó sé tada ar feadh I bhfad. Ansin déach sé orm le súile a raibh 50 bliain de harcadas faoin talamh sna mianaigh gúil fechte acu. Agus dúir sé, is tusa í, is tusa díreach mar atá sí. Ba Eseciel mo bhúntear sna bealaí, nár éirí le Dílleachtlann maran a bheith. Bhuain sé dom conas amad a dhearú go héifiachtach, conas díon an chabán a dhéisiú, conas an aimseir a léamh sna scamal, agus iompar na néan. Thug sé urlaisí thugam ó na séid, slúasad ceart, cair lepa láva, srath scanna chun éiprú le áil chlucha. Ina bhallairt thug mé glasraí úra, agus beacháin, agus luimhne uamh dó. Dó sé gur bheith an bia a bear a bhí aice le 30 bliain. Thóg na mianaigh gachrúd uam. Dó sé lam tráthnóna amháin, ag sú ar fórsa an chabán, agus na tinneoga ag soilsiú an gleann. Ma scanthóga, ma bhean chéile. Deag sí nuair a bhí an casacht róthanna. Chuí ma bhaic go Detroit agus ní scríbann sé. Ach seo, rinne sé córa leis an malach isteach chuig an ómh. Is sintinne seo a thucann seachas a thógan. Thar an dábhlíonn seo chugan, scapaigh an scéal go mal ar dúis. Sealgar a chuaigh tríd an neann, agus níor féitir leis an mollag basal úr I mí na saona a chreidiúint. Teallach ó Sabal Creek a raibh a cuid páistí tín le scurvy. Thug mé málaí glasraí dámh, agus níor iar mé éon rud ar ais. Múintear scoile dar a bheanam Ruth Calloway a tháinig chun fisrú I dhéanamh faoin na ráflaí agus dainsií ar fad 3 huaire ag cur ceistena faoi córas scáthán maran agus éireanna termacha éalchlocha. Ba í Ruth an céad duine seachas Eseciel a dhéacharm, agus nár connach ccailín aisteach ach duine cumasach. Bhí sí tríocha adá, gan pásach innean innealtóra mína dóireachta a bhún dí smaoinemh go meicniúil. Cuidir sí lam an tagar scáthán a athrach ag úsáid glenna ceart agus ilíneacha a riomh bunathe ar arc séasúrach na gréine. Lena fiosata fuair an phríomhseomra beagnach ceire thuair a solas a núsáte in aghaidh an lé sa saoire agus 2 úr sa gemra. Bhí sé sin go leor, d'éirí leis an ómh. Faoi 1941 bhí mé ag fás níos mó bia ná mar a détan a ithe. Tharraigh an úmh bliain ar fad, ba é sin a miracle. Cé go raibh gach ferm eile sa gleann ina luí gan táirgeadh faoi sneachta ó bhí na saona go Márta, lean mo ghairdín faoin talamh ag táirgeadh leiteis, cáil, spianáiste, caréad, tarnapaí, raidiseí, beacháin, luimhne, prátaí, caréad,
Perseal. Bhí an éagsúlacht amháin iontasach de phobal sléibhe a bhar an gemre Aristánathe agus mucail sailte. Thosaigh me ag trádal I Sabal Creek. Ar dús bhí amhras a ghuaine. Bhí glasraí an gemrí nádúirte, d'fhéadfadh a bheith contúirteach. Dúirt an baintrach púit an siopa ginearálta le daoine go raibh me ag cleachtú cineal éigean de álín dorcha, ag fás rudaí nach raibh aon grian ann. Fiú warrant an tobraí religiún dar a bhainam an t-ocras, a cóúnál faoi fhómhar neamhnácha. Ach tá ocras ina thuiscéil níos cuachtaí ná aon bhar I própól, agus bhí an dúlagar tar éis scars a ágáil sna sléifte sin a bhí níos duimhne ná na séams gúil. Ceannar ceann rinne tealaigh iarracht mo bhia. Bhleas siad an leitiis agus an spionáiste agus na raidiseí beaga geara a bhris idir a gcuid fiacla, agus tháinig siad ais a ríis. Bhí páistí nach raibh glasraí úra ite acu ó dhearg fhómhar I Cliceáil I mí anar. Déach a moiricha orm difriúil ina dhiar sin. Chur mé bach beag bun imil an bhaile gach maidin dé sáthern in aice leis an drochad thar Sabal Creek. Déag bhí mé gach rud I gceisión líneáte le Dílleachtlann. Bhún Díallan marandam go bhfuil cuma tábhachtach, go neandóní dús le na súile. Níor chur mé cos isteach sa bhailiaríomh. Ní raibh gá agam leis. Tháinig siad thugam. D'athrigh an cogadh gach rud. Nuair a d'fhág na fíor ága don Eorp agus don Aigéan ciún, bhí na mlá agus na seanfhíor a d'ann ag streichailt, chun iad féin a bheathú. Bhí an rialtas ag ceamach gach pia sa bia don na sayadúrí. Rinne léthile pantrianna ina bhallaí cosanta go cúramach. D'artaigh praxanna. Tháinig gardaní I léig sa tríomach saoirí 1910 a trí. Agus be an fhómhar be bheasa a bhí aon duine a bhabhrú. Agus lean an uamh ag tárca. Cuige a cuig bhlín fad. Neamhthúm le tríomach agus seach agus polaitíocht t-ocrasach an cógaí. Bhort an áchloch a tasa seasta. Glach na scahan a cuid léthile léthúil solas. Deas na beachan sa seomra dorcha, mar a rinne si de gcónaí. Foiannach agus ciún agus gan stod. Níor airtigh mé mo fracsanna. Ládaigh mé iad. Nuair nach bhéadach teallaigh íoc, thug mé bia fiúl. Lótáil mé ciseán le glasraí agus beachan agus prátaí. Agus thug mé iad chug doise a mbeadh an bhród tar éis cosc a chur dhéine éirí. Déach Eseciel a raibh a chasacht go donna faoinam sin, an dús go bhóg ag éileh dearg cat a bhí tosathe ag na mianaigh na blianta fada ó chin. Orm ag lótáil ciseán de hálaigh a dír maran cailleach, agus a dír orm a háireacht bheag aisteach. Chu sé a ceann, agus rinne sé gáire. Tá tú ag beathú na níine céine a lighbhah ort bás a áil, a dúirt sé. Tá a isagam, a dúirt mé. Sin an feath go bhfuil sé tábhachtach. Fuair Eseciel bás sa geimreag 1914, go ciún ina chathair coistine le bála de ma angraidh beacán fós té an bord in aice leis. Bhí litir fága ag dom. An,
dú sé gur bheith an rud begare do Shéalach a bhíige le 20 bliain. Agus dag sé a chaban, a urlaisí agus a tríocha acra de rúm a bhí ceancoilte le me gheann. Alachach me an gúne faoi crán dorach inar féidir 3 gleann a eiceáil. Flandal me rósmarín a uaig, mar dúirt Dílleachtlann maran go raibh rósmarín le hatha cúbhne, agus hastig Uaimh go gúniú an slíomh Le Thalamh Eseciel lehanní me os cion Thalamh. Thóg me t-aon an taobh háas. Ballaí cluiche líanta le hither a iompaí sús ó bhún an trúthán. Agus flandal me crainn úl, tar céire, agus berí saoirí a raibh grian umláin ag teastal uatha. Bhain an nuamh mar inneal an gamraí, mo arm rúnda. Ach anis bhí córas umláin agam. Gurgíní saoirí na hartáin, párgad blian fad faoin Thalamh. Chudí Ruth Callaway le pamphlet a scríb, Fermaracht Uaimh, préir frachiciúil maidir le siathrú faoin Thalamh fa na bliana a rinnemer mi mégrafíocht ag an scoil, agus a cheolmuid chuig ifigí síne palmhaíochta fud Appalachia. Jumpí an cuid is mó acu amach. Scríb roinnt as, fiasrach. Thiúmán berst Olive ó Ollscoil West Virginia amach chun an nuamh a eiceáil go persanta, agus dag siad ag crothag a ging, ní in áras ach in iontach. Tá sé seo iontach a dúirt duine acu. Tá sé seo iontach in náiriide. Cén fád nach bhfuil is ag éon duine faoi seo. Taisc gur ná a dhiúltaigh éine éisteacht leis a thóg a dúirt mé leis, agus ccailín a dhiúltaigh éine a bheith eici a fuair. San arach míle ní géad dathagad a sé tháinig car nach raibh aithne agam suas bóthar an gleann. Bhí mé an artáin ag bearra crainn úl, a bhí díreach ag tosú ag bláthú, nuair a tháinig ban amach. Bhí si níos sinne, lá seascadí, gléasta I gúnaí cathrach a bhí go thomláin mícheart don lámh. Cheas I ann ag féachant na hardáin, an chabáin, bailach isteach na thuamha le na doras amad uscailt, agus chuirsaí a lámh a béir. Ba I an bentrach harómhí. Bhí sé dul iníis go dama. Bhí an cruach intí imethe go merige. Seas sí imar leann, agus déach sí gach rud a bhí tócha agam, agus rinne sí cuine. Ní aca mé riamh I ag cuine. Níor ceap mé go bhéadach sí. Tháinig mé chun leiscéal gá, a dúir sí. Bhí agu níos lú ná mar a bhabhraí mé. Bhí gach rud fuaithe níos lú. Lé mé fúd I bhfáilseachán na hallscoile, faoin bheirm Uaimh, faoi cat atá á dhéanamh agat an seo, agus thug mé stad sí. Bhrú sí a liúpaí le chéile. Thug mé go cha mé 20 bliain ag insint do Hallanní, nach féadach siad a bheith rútar bé, agus cruthí tú mícheart mé. Thug mé cuireachtaí isteach. Rinne mé taidí ón moment troma féin, agus thug mé arándaí a bhí bácáilte agam maidin. Thú sí ag mo bhord, agus déach sí hart na leabhar gach shelf, na prácaí síalte lipiadathe le mo lámhscríbhinn cúramach, na léirscálanna den chóras Uaimh a bhí taranca agam, agus pinned an mala. Agus dúir sí rutaigen nach gnéfa mé
dearmad I riamh. Mar an bhos, daintín, scríobh sí chugam uaimh. An ró isagad blianta ó chin sa le tháinig tú go Bríorfield, scríobh sí chun feabhraí. An rá éon chalanaí inar gúram ar ó grá acu don óliacht, ar ó grá acu rudaí a as. Hasty uaigh dunne éigen a bhúne chun a cuid eolais a chur a bhai. Bhí lábha na bentrach Hargrove ag crí timpeall an chupántai. Chaime an lítir amach. Híl me gur seanbhean fúla sí. Híl me nach rá gá ag colony leis an eolaíocht. Híl me gur rá me ag cosin sibh go léir trí bhúne duit a bheith praticúil. Chuaigh me le sin fad I bhad. An sméanamh gur chreich mar an amach gur bhain sí tríal as me nó duine cosúil lumse a amsú sulla bhuair sí bás. Nach rá cruálach na bantrach Hargrove díreach cruálach domse, ach gur dheir sí an snáthe itir mé agus an tain dunne a déadach grá a thuairstam agus a bhúnachtam ón tús. Ach bhí me tar éis maran a amsú éon nás trí an nuamh, trí an Dílleachtlann, trí an opa féin. Bhí me tar éis a amsú I ngach léiraid a taifingí go cúramach, gach brathnóireacht faoi éalchuch agus solas, gach obairst a chrúthaí go bhféadfadh ban ina héanaar I ngleann an domhan a thuiscint comhdán le héin ólamh ollscoile. Mahamduid a dúirs me leis an bantrach Hargrove, agus bhí brí le sin. Ní toisc gur fiú ach toisc gur fiú mé. Toisc go bhfuil farg a iompar, cosúil le clocha a iompar suas ceach. Cuireann sé tuirse ort, agus ní hrechann tú an bar riamh. Cheall mé a bhaile I le Cliceáil bia. Fós mé I 1928. Thomas Wilder a bhíar. Sa dúr I rais a chail a lámh chlé sa Frank, agus fuair sé amach nach raibh an tain áit ná áraigh a lámh a bhí éirí ach I ngáirdín. Tháinig sé chucingéan ag láraigh epre. Bhí duine éigen I Sabal Creek tar éis insean dó faoin mán Dheocht ag fás glasraí laistí Dílleachtlann, agus dain sé mar gur thug sé gan mé a bhíniu cén fád nach raibh fás rudaí sa dorchadas aisteach. Bhí sé réalóideach. Déach sé ar an nuamh mar a déach mé irtí an chéadúr. Ní le drochmheas ach le heithant, mar a bhí sé ag fannacht a héal ar fad chun áit a amsú inar féidir rudaí briste a bheith úsáideach fós. Fósamar ar an gúine as cion uaig Eseciel I meán fhómhar, nuair a bhí na sléimhte ag lasa le dá, agus bhí na cé agus chuaigh siad amach sa domhan, agus rinne siad rudaí nach bhétan a howlú riamh, nuair a bhí mé I mo chalín sé bliana 10 díos ag coinneáil eochar merigach, agus díallan ná marabh. Lean mé ag opar, lean mé ag fás. Bhí aithne ag mo lábha ar an nuamh, mar a bhí an aithne ag pianádóir ar bhéachchlár. Gach clich, gach cineal, gach uainn solas, bhí cuimhne moisiúil. Níor stop a nuamh ag táirge, agus níor stop mé féin. Sa bhliain 1975, ina ní Stát Virginia, hir Blind Hollow, mar thuamh talthaíochta stadiúil. Sa bhliain 1978, bhrann an Cuimisiún Réigiúnach Appalachian
deantais ar chlár a chéatigh dún unad fólam a ceart a thógáil le seónraí coslata do bhic léin. Sa bhliain 1979, tháinig fhírinne chlár feisnéise agus rinne siad scanánú orm ag seasca a 7 ag drapag síos isteach san nuamh chun na rudaí a bhí cortha agam 10 bliain roimhe sin a thabhairt faoi chúram. Rinne siad scanánú orm ag clúine sa Thalamh, mo lámha dorcha le Cliceáil, mo chuid gruaige bán mar na muisirún a bhí ag fás sa seomra cúil. An gcuireadh sé isteach ort, a ddíúltaigh an togalóir, ag opair faoi talamh sa dorchadas. A gra a dúis mé. Chaim mé na 100 bliana déag de mo héal sa dorchadas. Tá Dílleachtlann níos dorcha ná 1 uamh. Ar a lagad sa múmh, fás an rudaí. Fuair mé bás ar maidin J. Máist, I mí dhearg fhómhar na bliana 1908 a dó iníos 7 blian. Go ciún mar a chuig Eseciel, ina hí ar chathair, cúpán peimionta agam, an solas an óvar ag teacht tríd an bhainneog, agus ag péinteáil ballaí an chabán órga. Dúirt ma fáistí go raibh cuma hiachananta orm. Ma fáiste is áge, maran. Se, duine ní mé maran í. Dúisí go raibh cuma orm ar ghunne a bhí tar éis leabhar anmhata, agus anmha a chiochnú, agus bhí sásúil leis an deire. Lean lárannad talithíochta blind hollow I raibh imime dhia. Cuir ma fáistí agus a páistí a nuamh agus na hartán faoi chúram sa chlár printíiseachta. A nó dearnach a rinne 1 duine córamh, hí os ciunn sé 100 mach léin tar éis dul tríd an chlár, ag fálam bia a as in áiteanna dúheanta, in uamhanna, ar chléimhte, I mianig tréigte, sna himmel agus sna scoilteanna ina dúirt an domhan nach féadfadh 1 rud marachtáil. Tá díalann mar an bhos ina sí I gás gléinne, ag ballach isteach na huamha. In ás is féidir le cuairteirí an céad leathanach a léamh, an ceanna lé mé le solas caine ar an níthe riúte Márta sin sa bhliain 1938. In déidead nach feasan 1 rud sa dorchabas. Tá siad mícheart. Is sa dorchadas a thosaíonn gach síal. Mar sin, licdom rutéigean a curart. Cén uaimh a bhfuil tú ag seasamh lasmachtaí? Cén doras Shéalaithe a bhfuil agla ort? Ró torsach, ró bhuailte síos chun uscailt. Cad a dúirt duine leat fúd féin a chreitt tú? Nach raibh tú rutar bí, gur tháinig tú ó rutar bí. Nach mefa rutar bí. Agus cad a tharlód dá cinenne tú inniu, díreach anois, go raibh siad mícheart. Mar seo a dála mé I 10 bliain de bhí a as faoi Thalamh. Ní gá go mbeadh na cnéalacha forfa. Is amach a bhíonn siad. Ní gá go mbeadh an solas geal. Ní gá ach go sruthach sé go leabhar. Ní gá go mbeadh an oighear seabhar. Ní gá ach go mbeadh sí beabh. Agus ní gá go mefa ré. Ní gá ach pasú. Gach rud iontach a thóg mé thosaigh le ceann amháin de leitis peile in uaimh Harca. Gach pobal a chaláthar mé thosaigh le héan híseán a tugadh do shealach, nár gabh bíochaslam riamh.
Gach mac léon a bhuain me thosaigh le ceanháin a íomhraigh, nach raibh agla orm a cur. Is sa dorchadas a thosaíonn gach síal. Mos rut é gur bhog an scéal seo rut éigin ionad. Mos rut é gur chuir sé ort smaoinemh ar do chuid uamhanna Shéalaithe féin agus dheochracha merigacha. Bhfuil síontiú leis le haghaidh tuile scéalta faoi dhnátaíne a thóg saol neamhnách as an rutarbí a tugadh dómh. Agus cumhní, hí na daoine a dúirsleat nach bhféadfadh éon rud fás sa dorchadas iad siúd, nach nearna íoracht rutarbí a phlándal. Tá de uaimh ag famacht. Uascail an doras.